Las motos no son el problema es cómo algunos la usan. Robo a mano armada, en segundos escapan entre autos, siempre en moto. Asaltos a tiendas, farmacias, gasolineras. Llegan dos, actúan rápido, huyen sin dejar rastro. Y sí, muchas motos también son robadas, se usan para otros delitos o se venden por partes. No es justo que por unos pocos, todos los motociclistas seamos vistos como delincuentes. Si tienes moto, registra, denuncia, respeta, sé parte de la comunidad que sí quiere un cambio. No es la moto, es la decisión de quien la conduce.